Y pethau sy'n gwneud I fi fod isio ysgrifennu neu cyfansoddi cerdd ydy pethau sydd yn nghynhyrfu fi tu mewn. Pethau unai sy'n gwneud i'n drist neu yn ddig, neu pethau sydd yn codi'n nghalon ac yn gwneud i'n hapus. A mae cerdd Cân y Milwr yn anffodus yn perthyn i'r math o gerddi na'r math o bethau sy'n yn gwneud i'n drist iawn. Mae'n stori wir. Mae'n sôn am ffrind I fi nath ymuno ar fyddin yn syth o'r ysgol. Fel mae yna lot o bobl yn yr ardal yma yn gwneud. Ac ar y wyneb bod yn ymddangos fod o'n cael gyrfa lwyddiannus yn y fyddin. Oedd o'n codi drwy'r rhengoedd, oedd o'n cael teitl newydd pob hyn a hyn. A wedyn yn sydyn mae yna lythyr yn dod ac yn dweud, wel, dyma fo, wan ti wedi bod mewn llefydd fel Irac, ti wedi bod yng nghanol cwffio. A'r lle nesaf ti'n mynd ydy Afghanistan. A nid jyst Afghanistan, ond yr ardal beryglus na o Afghanistan o'r enw Helmand. Mae o'n un o'r llefydd na medda milwyr sydd yn codi ofn arnyn nhw pan maen nhw'n gweld neu'n clywed da chi ar eich ffordd I Helmand. Dydy o ddim yn newyddion da. Maen nhw'n gwybod bod yna 6 mis ofnadwy o'i blaenau nhw. Mae yna filwyr yn cael eu lladd gan fomia ar ymyl ffyrdd. Mae nhw'n cael eu targedu'n benodol gan y Taliban a gan grwpiau eithafol eraill yn yr ardal. A mae o'n ddigyfaddawd, de. Hefyd wedyn wrth cael llythyr, mae nhw'n cael llythyr a ffurflen yn dweud rwan ta mi gewch chi ddewis. Ydych chi yn dymuno cael helmed arbennig. A mae pobl yn meddwl, wel, wrth gwrs bod milwr angen helmed, ond dydy o ddim yn rhan o'r uniform sylfaenol. A mae hwnna'n nychry ni. Mi nath hynny'n nychry ni pan o'n i'n siarad efo y ffrind cyn mynd. Mae yna lythyr yn dod ac yn gofyn, os ydych chi isio helmed sydd yn eich gwarchod chi'n fwy na helmed arferol, mae rhaid chi dalu amdani. A dyma oedd y drafodaeth o hyd rhyngtho fo a'i deulu oedden nhw'n gallu fforddio helmet. Oedd o angen y math o sgidiau, dim jyst y sgidiau arferol, ond y sgidiau hefo blaen bodia metal oedd yn mynd I warchod I draed o. Achos mae yna gymaint o bobl wedi cerdded dros fomia a mae I traed nhw wedi chwalu yn ddarna man. Pethau fel hyn oedd yn dod. Ac wrth gwrs y cwestiwn mwyaf oedd, os oes rhywbeth ofnadwy'n digwydd I chi, pa fath o arch da chi'n dymuno gael? Ac o gweld hwnna mewn du a gwyn, a gorfod tic yn y bocs, oedd o isio'n bren, oedd o isio'n garbod, neu oedd o isio'n allan o wiail yr ei gwyrdd yma sydd yn bosib I hael gylchu. Ac oedd hwnna'n ddychryn I fi. Ond oedd hwnna wrth gwrs cyn bod y peth gweitha un yn digwydd a bod o ddim yn dod yn ôl o Afghanistan. A mi oedd o'n dod yn ôl yn ei arch o'i ddewis o'i hun. Ond be oedd yn wylltio fi, be sydd yn ynghneud I yn drist ofnadwy ydi fel o'r oedd o'n dod adra, mi oedd na awyren arall yn llond pobl debyg iddo fo. Yn llond pobl debyg i'n ffrind I, yn mynd allan yn ôl I faes y gad, I ganol yr un helynt, I ganol yr un bomia a saethu. A bod nhwtha hefyd, bob un o'n nhw wedi cael y llythyr yna yn gofyn wrthyn nhw, os oes o rhywbeth ofnadwy'n digwydd I chi, pa fath o arch da chi'n dymuno gael. Mae o'n dychryn rhywun, a bod o'n dal I ddigwydd.
dydy ddim yn gerdd hapus, does am byd yn hapus yn ei chylch chi. Mi dwi yn ddig bod na bobl sydd yn ffrindiau i bobl fel fi ar hyd a lled y byd yn gorfod gwneud y dewisiadau yna. Ac mewn lle fel hyn, dwi'n byw yn Mhenarth, Dyffryn Nanlla, dim yn bell o Gaernarfon. Ac oherwydd bod hi'n ardal dlawd, oedd hi'n arfer bod yn ardal gyfoethog ofnadwy pan oedd y chwareli llechi yn mynd. Ond erbyn hyn, does na ddim lot o ddewisiadau gan bobl ifanc, a pan chi'n tynnu arian o'r wrth rhywun, pan mae pobl yn byw yn dlawd neu'n reit blodaidd, mae gynnwch chi lai o ddewisiadau. Felly mae ymuno ar fyddin yn opsiwn go iawn. A pan mae'r fyddin yn dod i'r ysgol i chybu chi a dweud dowch i drafeilio'r byd efo ni. Mae o'n drafeilio byd hollol wahanol i'r addewid a'r syniad sgyn bobl ifanc o be ydi o. Mae pobl yn dysgu creffta, ydyn maen nhw'n dysgu sut i fod yn drydanwyr ac yn gyfrifiadurol, a maen nhw'n dysgu sut mae bod i trin coed a bob math o bethau. Ond maen nhw hefyd yn gorfod wynebu marwolaeth bob un dydd o'i gyrfa. Mae gwleidyddiaeth a sut mae gwleidyddion yn gofyn i ni wneud pethau na fysa nhw eu hunain ddim yn wneud yn rhywbeth sydd yn yngyrru fi sgwennu cerddi yn aml. A mae hon yn un ohonyn nhw hefyd. Mae gen i 2 gerdd arall dwi wedi sgwennu am ryfel, a mae un o'n nhw, o dweud gwir, da ni yn fan hyn yn ymyl y gofeb ryfel ym Mhenarth, a mae'r neuadd goffa o'mlaen i fan hyn, a mae yna blac ar y neuadd sy'n atgoffa ni na o fan hyn gychwynnodd 2000 o ferchaid ym 1926 i ddeud hedd nid cledd, da ni'n isio mwy o ryfel. Oedden nhw wedi byw drwy'r rhyfel byd cyntaf tan 1918, a dynion wedi cael eu lladd, cenhedlaeth o ddynion wedi cael eu lladd. Ac oedden nhw'n dweud digon di digon, a mi fartio nhw o Peniarth, Dyffryn Nanlla, reit lawr i Lundan i fynd a'i negas. A mae o'n beth hynod, bod yna 2000 o bobl wedi bod yn fyny. 2000 o ferchaid wedi dod allan o'i tai a wedi dweud, da ni wedi cael digon ar hyn, da ni'n mynd ar negas lawr i Lundan. A mae un o'r cerddi dwi wedi sgwennu, Ni fydd heddwch ydi henw hi. A mae'n sôn am y martio cyson, a mae'r rhythm sydd yn ei hi'n sôn am y traed yma sydd wedi martio i ryfel ar hyd y blynyddoedd. A maen nhw'n dal i orfod martio i ryfel heddiw yma. Yr ail gerdd, wbath debyg dwi wedi sgwennu, ydy yn sôn am gofeb sydd yn cofio rhai o chwarelwyr y dyffryn yma gafodd ei lladd yn y 2 ryfel byd. A dwi wedi recordio honno hefo llais John Ogwen hefyd a roed curiad tu ôl ddi, a mae'r 2 gerdd yna i clywed ar SoundCloud os ydi o rywfaint o help. Ond mae o'n dangos bod y thema yma'n codi yn gyson, a mae o'n brifo os da chi'n nabod o bobl ei peidio, mae nhw'n feibion, mae nhw'n frodyr, mae nhw'n dada i rywun, a dwi'n meddwl bod yn hawdd i ni weithiau sôn am hyn a hyn o bobl wedi marw, bod ni ddim yn cofio bod bob un o hynna yn rhywun tebyg i ni. A wrth gwrs, dyna yr englyn enwog ar Ynys Pari ar y gofeb os y tu ôl fi yn sôn amdano fo. Nid englyn i'r bechgyn ydi o, ond englyn sydd yn deud na fydd hyn byth yn peidio. Da ni am ryw reswm yn methu rhoi gorau i'r ryfela. Da ni'n mynd ag yn anfon dynion ifanc hogia ysgol weithiau oed 16, 17, 18 oed yn syth o'r ysgol, a maen nhw'n mhen draw y byd yn cwffio dros rhywbeth na dyn nhw ddim yn ei ddeall, dyn nhw ddim yn gwybod, a maen nhw'n cael ei defnyddio fel mae bob cenhedlaeth yn cael ei defnyddio. Mae'r englyn yn anerch
yn siarad efo'r gofeb ac yn dweud, ti'n be fyddi di byth allan o waith. Dyna mae'r englyn yn dweud, fyddi di o hyd yn gorfod yna atgoffa ni o'r rhwyg yna mae'r rhieni ni deimlo bob tro nad ydi mab ddim yn dod yn ôl o ryfel. O gofadail gofidiau tad a mam, tydi mwy drwy'r oesau ddysgu ffordd i ddwys goffau yr rhwyg o golli'r hogiau. Ond erbyn hyn hefyd wrth gwrs, nid jyst meibion sy'n cael mynd i'r rheng flaen, mae merchaid hefyd yn gallu gwneud hynny. A mae o'n wneud i fi feddwl weithiau, beth os yn 16 oed, y basa rhywun wedi cynnig i fi, wyt ti ffansi teithio'r byd? Wyt ti eisiau gweld y byd? Wyt ti eisiau gadael hyfforddi? Wyt ti eisiau mynd o'r fyddin? Beth os fyswn i wedi bod mewn sefyllfa? Heb unrhyw fath obaith neu dim byd yr ysgol. A baswn i wedi dweud, ia, mi ai i gwffio dros rhywbeth nad ydw i ddim yn ei ddeall. Felly mae lot o ffyrdd mae hi'n gerdd sydd ddim yn cynnig lot o obaith, mae'n ddi-obaith, ond dydy hi ddim os ydy pobl yn cymryd y neges i'w calon a bod nhw'n gweld yr hyn sydd yn digwydd pan mae hogiau ifanc yn cael ei defnyddio ar hyd a lled y byd. A dyna ella fyswn i'n licio i bobl sydd yn astudio'r gerdd neu jyst yn ei darllen hi, basa nhw yn clywed y geiriau, bod nhw'n clywed y rhythm. Fyddai'n aml iawn yn perfformio'r gerdd yma drwy stampio yn rhaid ac yn ail-greu y syniad yna. Nid jyst i gael beat, ond ail-greu y syniad yna o'r holl draed sydd wedi gorymdeithio i ryfel oherwydd bod y bobl gyfoethog, oherwydd bod y bobl mewn grym yn fodlon defnyddio pobl sydd yn ddi-rym ac yn dlawd i wneud eu gwaith nhw drostyn nhw. Cân y Milwr. Daeth gorchymyn dyrchafiad o Lundain un dydd, mewn amlen ar stamp mwyaf swyddogol sydd, a'r llith yn dweud helmand yn rhwyddach na'r hydd i Affganistan. Rhag ofn y doedagrau gallai ddweud wrth ei fam na chai mab fenga un gofal o gam, dim ond iddo lyncu y pwy sut a'r pam am Affganistan. Cai ofyn am helmed i warchod i ben, cai fyny cysgodfan rhag bomiau o'r nen, a chai ddewis i arch, un o garbord neu bren o Affganistan. Yn ei sgidiau blaen haearn yn wadnau o ddryd, a'i fenig asbestos yn fysedd i gyd, fe'i lladdwyd. Mae'n gorwedd dan guddliw y byd yn Affganistan. Tracludir o adre fel bwled trwy'r gwynt. Bydd llond dwy awyren yn teithio ynghynt trwy waed awyr arall ar helmand o hynt i Affganistan.